¿Quién fue que amarró eso, hombre? Es que se dobló el gancho, chiquis. ¡Nos veniste a la gran tarde, Néstor! Ahí está, gordo. Ahí está, ahí va. O sea que vas a ir volando la defensita. Chiqui, voy a tener que editar el video, güey. Ah, te enseño, güey, te enseño cuando quieras. A ver, soldado Adrián. ¡Tengo a su madre la barra!
Chiquis, ¿qué tienes en la mano, chiquis? ¡Hey! ¡Gordo! ¡Gordo! ¡Modélalos! Fueran presidente de Escar por aferrados.